Já, dætur okkar eru að æfa hérna báðar og þær hafa báðar svona sínar áskoranir í æfingunum. Þú veist, önnur bara á mjög erfitt með bara svona allar íþróttahreyfingar og hefur þurft að leggja mikið á sig og verið lélegust eða nánast lélegust mjög lengi. Endist ekki í kannski endal íþróttum. Hann svona var búinn að prófa alls konar, gafst alltaf upp og partur af því var bara að það var ekki nógu krefjandi, það var ekki að gera kröfur á hann og hann vissi ekki til hvers að ætlast af honum. Hann á rosalega erfitt með allt sem svolítið svona, þegar hann veit raunin ekki hvað hann á að vera að gera. Hann þarf að hafa allt rosalega svona strúktúrað í kringu sig og eins og bara mörg börn sem eru með ADHD því hann með þá greiningu. Fyrir svona strák með ADHD, þú veist, þá þýðir bara ekkert að fá alltaf fyrirmæli yfir 50 barna hóp og það eru einu fyrirmælin og svo bara eiga þeir að vinna í 20 mínútur eða eitthvað og hann löngu búinn að gleyma því. Hann veit ekkert hvað að gerast í svona aðstæðum. Sko, hún kemur hérna inn með 0 hæfileika og þetta er stelpa sem að sko datt á jafnsléttu og hún var lengi að læra að hjóla, þú veist, hún hafði 0 hæfileika. Og svo er hinn sko yngri og æfa með strákum og hún er rosalega smágerð og lítil og svona. Og þannig að þær eru báðar að díla við svona þessar áskoranir að vera ekki bestar og jafnvel vera bara með þeim lélegust í liðinu. Þetta hefur bara gjörbreytt mínu viðhorfi af því að ég sé krakka sem eru búin að æfa þarna einhvern tíma sem ég hefði alveg bókað gefist upp á og ég get alveg bara séð fyrir mér að hefði verið afskrifaðar annars staðar. Og sem eru allt í einu orðnir bara einn af bestu leikmönnunum af því þeir fengu tækifæri til þess. Þetta er bara eitthvað alveg nýtt fyrir mér. Og það sem er merkilegt við kúltúrinn sem að Brynjari og þjálfurunum í Aþenu tekst að skapa er að sko, þessir krakkar eru ekki, þau njóta sömu virðingar og hinir krakkarnir. Þau fá líka athygli, þú fá athygli frá öllum þjálfurunum, ekki bara þjálfurunum sem eru með C-krakkana, að þau finna alveg að þau eru ekki second class. Sko. Og ef það hefði verið markmið Aþenu að velja úr þá sem að væru efnilegir fyrir áður en þið byrji, þá væri Þorsteinn ekki þarna á æfingum í dag. Nei. Vegna þess að þú hefðir átt erfitt með að finna stirðari og stífari einstaklinga en hann áður en að byrja. Latari bara, já. Og svo voru það eins og það er, latari. Já. Þannig að dettur hann inn í eitthvað prógram og það er bara eins og það hefur verið búið til fyrir hann. En samt vil ég heldur ekki segja það sem hefur búið til fyrir hana því ég get alveg séð fyrir mig líka að eldri börnin mín hefur fungerað líka mjög vel í þessu prógrami. Það getur verið erfitt að útskýra hvað þetta prógram gengur út á, að þetta eru áherslur sem maður þekkti ekki. Það er auðvelt að misskilja þetta því að þú sér bara mikla ákefð og mikla kröfur og það lítur út fyrir að vinna sé aðalmálið, en það er ekki það sem skiptir okkur máli. Og það skiptir Brynjar rosalega miklu máli að krakkarnir og stelpunnar séu að skuldbinda sig eða að sýna að þessu virkilega að reyna að bæta sig. Það sem hann er að þjálfa er eljan. Það er ekki elítan og það er ekki almenna prógram sem alla, þetta er elja og þrautseigja sem fólk þarf að fara í gegnum. Og honum er alveg drullið sama hvort hann sé með eitthvað rosalega hæfileikaríkan krakka sem að getur allt eitthvað svona, en ef að viðhorf barnsins er bara ég get allt, ég þarf ekkert að leggja á mig, það þolir hann ekki. Hver sem getur þannig sér dottið inn, en það er svo lengi sem að viðkomandi er tilbúin til að mæta þessu prógrami. Barnið er að fá utanaðkomandi einstakling sem er samt að gera allt sem hann getur fyrir því til þess að þú náir sem bestum árangri. Og það finnst mér svo ógeðslega magna við Brynjar. Er bara að það skiptir engu máli hver þú ert eða strákurinn er í stjórninni eða eitthvað svona, honum drullu sama. Hann vill bara fá það besta út úr einstaklingum. Það skiptir engu máli hvað getur þú ert á, þú fær alltaf jafn mikla athygli. Þótt þú ert nýbyrjaður eða komið miklu lengar en aðrir. Það er ekki bara fyrir krakka sem þurfa að læra bara þess að ná einhverjum lágmarks árangri að leggja sig fram, líka fyrir krakka sem eru bara gifted og þurfa bara umhverfi sem er krefjandi. Þannig að það ná allir að vaksa út frá hvar þeir eru staddir. Það er svo vel passað upp á öll börnin. Þau fá öll svona það sem þau þurfa þegar þau þurfa á því að halda. Þarna var fólki annt að barnið mitt næði árangri og vildi virkilega að hann myndi sigrast á því sem hann þurfti að sigrast á. Hún var mætt nákvæmlega það sem hann var. Og ef að Elja hefði ekki lent hjá Brynjari, hún hefði örugglega hrökklast út úr körfuboltanum á endanum af því að hún hefði bara ekki sýnt neina framfærir og bara ekki haft neitt áhuga á þessu. Það væri örugglega svona 12-stelpa í dag sem var ekki neinni hreyfingu. Maður sér það bara þegar fólk er að koma og kíkja á þessar æfingar. Það fær algjörlega ný viðmið og bara annað sjónarhorn á hvað er hægt að gera í þjálfun, sérstaklega með svona unga leikmenn.
það er svo augljóst þegar hún mætir þarna að það sé verið að vannýta íþróttina. Þetta er svo góð leið til þess að vinna í þessum hlutum. Og maður fattar hvað er erfitt að búa til umhverfið þar sem að bestu leikmennirnir og byrjendurnir fái sömu tækifæri til þess að bæta sig.